Si un día escucharas enormes trompetas resonando sobre tu ciudad, ¿pensarías que es un fenómeno natural o una advertencia? Desde aproximadamente 2011, comenzaron a aparecer videos grabados en diferentes países donde se escuchaban extraños sonidos metálicos provenientes del cielo. Las grabaciones rápidamente se volvieron virales y dieron origen a una de las teorías más inquietantes del Internet. Los testimonios llegaron desde Canadá, Estados Unidos, Alemania, Rusia e incluso varios países de Latinoamérica. Quienes escuchaban estos sonidos los describían como enormes trompetas, motores gigantes o metales retorciéndose sobre las nubes. Pero fue una teoría la que llamó especialmente la atención. Muchos creyentes comenzaron a relacionar estos sonidos con el libro del Apocalipsis, el último libro de la Biblia. En ese texto se describe una serie de 7 trompetas que anuncian acontecimientos extraordinarios antes del juicio final. Por esta razón, algunas personas interpretaron estos sonidos como una señal profética. Con el paso del tiempo, cientos de publicaciones en redes sociales afirmaron que las trompetas del cielo eran el cumplimiento de estas profecías, alimentando aún más el misterio. Sin embargo, hasta la fecha, no existe evidencia científica que relacione estos sonidos con un evento sobrenatural. Algunos especialistas han sugerido explicaciones como vibraciones atmosféricas, ecos producidos por estructuras metálicas o fenómenos geológicos, aunque en muchos casos dicen que pueden ser grabaciones manipuladas digitalmente. Aún así, algunos videos continúan sin una explicación definitiva y siguen alimentando el debate. ¿Estamos escuchando un fenómeno natural? ¿O simplemente queremos encontrar significado en sonidos que aún no comprendemos?